Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Seyf ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen haberlerni muzakere etecekmiz. Eñ baştan ise yayınımızğa keliñiz Roman Spiridonovnı bağlayıq, bizim mühbirimiz Zaman informatsion programmalarına neler azırlaylar, tarif etecek. Roma, selâm aleyküm, buyur. Алейкум селям. Сегодня мы будем говорить в наших выпусках о таких темах. Говорил на украинском и сорвал овации. В Верховной Раде выступил президент Литовской Республики Гитанас Науседа. Он осудил действия России, направленные на на подрыв территориальной целостности Украины и поддержал создание Крымской платформы, сказал, что Литва к ней присоединится. Науседа также призвал власти Украины не покупать электроэнергию с белорусской АЭС, заявив, что это российский проект. Расскажем подробности этого визита. Жена арестованного в оккупированном Крыму внештатного сотрудника «Радио Свободы» Владислава Есипенко Екатерина обратилась за помощью к Министерству иностранных дел Украины и президенту Украины Владимиру Зеленскому. Она заявила, что задержание ее мужа незаконно, поскольку Владислав в Крыму занимался журналистикой. Владислава Есипенко оккупационные силовики задержали 10 марта, на... обвинили его в работе на украинскую разведку, а в машине Владислава якобы нашли самодельное взрывное устройство. В представительстве президента Украины Автономной Республики Крым уже решительно осудили арест Есипенко, заявив, что Российская Федерация наследует советскую политику, ограничивая свободу слова, преследуя журналистов и простых пользователей социальных сетей для того, чтобы единственной информацией, которую мир будет получать о временно оккупированном Крыме, была лишь российская пропаганда. Вспомним об акции крымских татар «Киев-92». Около тысячи человек 19 марта 1992 года собрались возле Верховной Рады Украины. Участники акции передали руководству парламента заявление с требованием о встрече с Меджлисом и принятии руководством Украины политического заявления о восстановлении в Крыму национальной государственности крымско-татарского народа. Расскажем, как начиналась акция и чем она закончилась. Расскажем, как зам оккупационного муфтия Айдер Исмаилов восхвалял Путина и не заметил ни репрессий крымских татар, ни сокращения обучения на родном языке, не заметил никаких проблем. О том, что так называемый закон о реабилитации – это фейковый закон и не привел ни к чему, по большому счету. И занимался лишь только тем, что восхвалял президента страны-оккупанта. Вот о таких новостях мы будем говорить сегодня в наших выпусках в 19.00 и в 21.00. Гульсом. Çoq sağ ol, Roman. Bu bizim mühbirimiz Roman Spiridonov edi. Bizle canlı bağda onıñ aytıp keçken haberleri üzerinde laf etmege biz başlaymız ise ve eñ böyle bugünki muzakere etkenimiz müim haberler sırasında bu böyle tarihiy adiselerni laf etkenimizdir, çünki bu künleri 1992 senesi Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde biñlerce qırımtatarları toplaşıp, aqlarınıñ yerine ketirilmesi ve tiklenmesini talap ettiler ve o adiselerni canlı şekilde körgen canlı şaatlardan biri Sinaver ağa Kadırov bizle şimdi canlı bağda, qırımtatar milliy areket iştirakçisi. Sinaver ağa, selâm aleyküm. Merabañız. Sinaver ağa, men bugün bu 1992 senesi olıp keçken aktsiyalarnıñ eski fotografiyalarını baqıp keçtim. Siz onda çoq böyle faal şekilde çıqışta bulunıp, eliñizde demek bu rupornen, mına şimdi sizni köremiz, çıqışta bulunıp, bu demek özüñizniñ teklifleriñizni, talaplarıñıznı ifade etken ediñiz. Siz nasıl hatırlaysıñız o künleri ve yani aqlarımıznıñ yerine tiklenilmesi şansları ne içün olmadı aynen o senesi ve ne içün ale daa yoq? Merabañız bir daa, sayğılı vetandaşlar. Ebet, kelecek sene endi tamam da endi yubiley olacaq bu aktsiyanıñ olıp keçmesinde. Asılında o künleri o aktsiyanıñ teşkil etken teşkilât OKND olğan edi, yani Milliy areket teşkilâtı öz Yuqarı Şurasında, Merkeziy Şurasında qarar alıp, bu aktsiyanı keçirdi. Ve eñ eñ esas mesele, eñ esas mesele, elbette, milliy aqlarımızıñ yerine ketirilmesi, Ukraina tarafından tanılıp yerine ketirilmesi edi. Ve ondan da ğayrı, milliy temsil etken organımıznıñ, yani Milliy Meclisniñ fakt olaraq, fakt olaraq tanılması, Ukraina tarafından tanılması maqsadı qoyulğan edi. Ve aytayıq ki, ebet, soñ derecede biz maqsadımızğa irişmedik, ve lâkin bu meselelerniñ yarısını, yani bu aktsiyanıñ ögünde turğan meseleleri 50 fayızın çezdik demege olur. Ne içün degende, yahşı yaramay, kerekli derecede, kerekli degil de, biz istegen derecede tanılmağanınıñ özünde Milliy Meclis o künleri, bu 1992 senesi, Ukraina rehberleri mecburiy alında Milliy Meclis reisinen Mustafa Cemilev ve bir qaç Milliy Meclis azalarınen körüşmeye mecburiy alında bu körüşüv ötkerildi. Ve neticede? Aytayıq böyle, men aytam da, eki mesele tura edi bu aktsiyanıñ ögünde. Yani milliy aqlarımızıñ tanılıp ve yerine ketirilmesi ve, elbette, Milliy Meclisniñ tanılması. Ebet, bu milliy aqlar aqqında mesele soñ derecede çezilmedi ve mecburiy olsa da, Milliy Meclis reisinen ve azalarınen körüşüv olıp keçti ve bu fakt olaraq tanıldı demege olur. Ne içün degende, ondan uyana endi milliy Ukraina rehberleri Milliy Meclisnen qaysı bir işbirlik alıp barmağa tırışa ediler. Ebette, bu resmiy resmiy tanıma azır degil ediler, aşıqmay ediler, velâkin ne de olsa, Qırım, aynı zaman Qırımda qaysı bir meseleler baqılsın, baqılğanına baqmadan, olar Milliy Meclisniñ pozitsiyasını köz ögüne almağa mecbur ediler. Sinaver ağa, ya o senesi mına aqlarımıznıñ tiklenilmemesi ve tiklenmesi içün böyle qarşılıq bildirgen Ukraina ükümetiniñ esas motivatsiyası neden ibaret edi? Baqıñ, o künleri, yani bu Kiyevde olıp keçken körüşmeniñ olar öz pozitsiyasını nasıl isbatlağan ediler? Emiş, Milliy Meclisniñ talapları bu bütün halqnıñ talaplarını bildire degil de, yani bar başqa gruplar da. Aynı zaman o künleri olar bu devlet tarafından, devlet tarafından teşkil etilgen Yuriy, rametli Yuriy Osmanovnıñ gruppası, Yuriy Osmanov ve onıñ tarafdarları da ketirilip Kiyevge, olarnen de körüşüv olıp keçirildi. Milliy Meclis tarafdarlarınen soñ körüşüv olıp keçti. Yani olar öyle bu eski oyunlarnı alıp barmaqta ediler. Bugün mına. Aynı zaman bu oyunnıñ başında Kravçuk edi. Mına bugün biz bu meseleni tarihçı Gülnara hanım Bekirovanen laf etken edik ve o canlı yayında o vaqıt Refat ağa Çubarovnıñ seslendirgen talaplarını bizlerge böyle bir tsitata olaraq oqudı ve men añladım ki, asılında böyle bir dejavü, çünki aynen o vaqıtları aytılğanlar 30 sene keçti ve ale daa aytılmağa ve talap etilmege devam. ete. Mına, Sinaver ağa, daa ne qadar bu devam etecek, daamı 30 yıl lâzim olacaq ve 30 yıldan soñra daa bir keremi endi men siziñ yaşıñızdan bu meselelerni, bu künlerni hatırlıp bu aqta tarif etecem ya da bir de bir ümüt, beklentileriñiz barmı? Bilesiz, yani o talaplarnı aydınlatmaq degil de, biz öz taktikamıznı talil etmek kerekmiz. Neden sebep, neden sebep 30 seneden soñra kene de o meseleler turmaqta, milliy areketimizniñ ögünde turmaqta ve nasıl etip, qaysı bir yollarnı işletip bu meselelerniñ tübünden çıqmalı. Albuki, siz bağışlarsız, o 30 sene evelsi şu insanlar aydınlatqan edi ve kene de olarnıñ rehberliginde ale bu kün daa o mesele çezi böyle alda. Yani mında aytam da, mında talil etmek kerekmiz, nasıl bizler bizim alıp barğan küreş yollarımızın, belkim, bazı bir taktikni deñiştirmek kerek. Siz ne deñiştirir ediñiz imkânıñız olsa? Şimdi imkânıñız olsa, mına siziñ eliñizge alet bersek, ne deñiştirer ediñiz birinci? Doğrusını aytqanda, biz biz onı teklif etken edik 2013 senesi saylav, Qurultay saylavlarına. Albuki halq çoqluqnen bizge qol tutmadı. Asılında bizler endi çoqtan, yani bizler degende bu Azatlıq gruppası bir qaç seneler, endi bu 2000 senelerniñ başında teklif etken edi, ekseriyetnen, ekseriyetnen de degil, tamamıle taktikamıznı deñiştirmege. Neden ibaret bizim bizim tekliflerimiz neden ibaret edi? Birinciden, Qurultaynı, Qurultaynı milliy parlament statusına qabul etmek ve o ne onı o statusta işni alıp barmağa. Bugünden bugün Qurultay bu milliy vekil, yani milliy delegatlarnıñ toplumı böyle bir şekilde qabul etile ve amma parlament degil, parlament şeklinde degil. Bu neni deñiştirir edi? Yoq, siz, siz bağışlarsız, o zaman, o zaman bizler, elbette, açıq Ukrainanı da çerter edik keskince. Niçün degende, o alda, o alda endi Ukraina, Ukraina tamamile öz qabaatını tanımaq kerek edi ya da, ya da milliy meselelerimizni çezmek peşinde olmalı edi. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, bizle bağlanıp, qıymetli fikirleriñizni ifade etkeniñiz içün. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver Kadırov bizle canlı bağda edi. Şimdi ise yayınımızğa Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâlnı bağlayıq, işğal etilgen Qırımdan bizle canlı bağda. Nariman ağa, selâm aleyküm. Hayırlı aqşamlar, Gülsüm hanım. Nariman ağa, men saydım, 1992 senesi siz 12 yaşında ediñiz, doğrumı? E. Yani faal, yani bu tedbirlerde iştirak etmeseñiz de, men eminim, bu mesele boyunca siziñ de şahsiy fikirleriñiz bardır. Ne tüşünesiz? Elbette, endi ösken soñ, universitetinden soñ ve Qırımğa bayağı yıldan soñ qaytıp kelgen nen men Avdet gazetasında çalıştım ve, elbette, milliy areketimizniñ öyle bir müim vaqiaların, müim areketlerin ögrenmege tırışa edim. Şimdi de bu bilgilerin almağa tırışam. Yahşı da çoq bu vaqiaların iştirakçileri, mına Sinaver ağa kibi, Zair Smedlâyev ve Kürtseit Abdullayev, başqaları dost olıp, maña bayağı öyle bir meraqlı incelikler, belli olmağan faktlar, işte, bermege tırışalar. Elbette, o vaqıtları, siz onı yahşı endi bilesiz de, qırımtatarlarnı Qırımda. Bu Ukrainanıñ yolbaşçıları çoq beklenmey ediler. Biz, çünki kimseden soramayıp, öyle bir qarar aldıq ve bütünley halqımızğa ilân etildi. Bu seneleri, işte, sekseninci yılları soñunda ve doqsanıncı yıllarıñ başında öyle halqımıznıñ ekseriyeti, öyle aytayıq, Qırımğa avdet yolun başladı ve bundan çoq ağır vaqialar bağlı edi ve içinde, elbette, bu siyasiy öyle bir şeyler. 91-nci senesi, hatırlaysız, ekinci ğayrıdan tiklengen Qurultay keçirildi. Onıñ toplaşuvlarda birinci sefer Milliy Meclis saylandı ve, elbette, öyle sistema olaraq siyaset başlanıldı. Tamam 91-nci senesi bizim, rusça aytayım, Deklaratsiya o natsionalnom suverenitete krımskih tatar müim bir vesiqa, bir qarar qabul etildi ve, elbette, bizim ağalarımız başladılar mına bu alğan qararlarını yerine ketirmek içün öz talaplarını, öz öyle bir areketlerini ve, elbette, eñ birincisi mına Ukraina, çünki biz o vaqıtları, şimdi de Ukraina devletinde yaşaymız, Ukraina memuriyeti, Ukraina akimiyeti ögünde işte bir birinciden özüni tanımağa, ekinciden bizim halqımıznıñ aqlarını qorçalamağa. Köresiz, Gülsüm hanum, endi men de östüm, siz de östüñiz, amma yazıqlar olsun, bu talapları daa aktual. Daa mına tek bir qaç yıl evel tek bir dane Ukraina Yuqarı Şurasınıñ qararınen Meclis ve Qurultay tanıldı Ukraina devleti tarafından, amma daa bir qanun qabul etilmedi. Kene de talap etemiz, bizim millet vekilleri, üç tanesi Mustafa ağa, Rustem bey, Ahtem bey tırışalar, Meclis azaları, işte, olarnıñ etrafında toplanğan milliy areketçileri. Yazıqlar olsun, qaç yıl endi keçti, amma mına bu talaplar, bu maqsatlar daa bizge pek aktual. Ne ise, men bellesem, mına bu 92-nci senesi olğan vaqialarnı kimse unutmadı. Ne içün? Çünki yaşlar da mına bu derslerini, mına bu adetlerini öyle bir qabul ettiler aytmaq mümkün. Çünki on dörtünci senesi 26-ncı fevralde Meclis çağıruvnen er kes çıqtı meydanına, Aqmescit parlament ögünde meydanına ve öz talaplarını kene de qorqmadan öyle bir bütün dünyağa bildirdiler. Men bellesem, kerek olsa, halqımız da çıqa. Nariman ağa, men Talil etmeñizni isteyim. Mına 30 yıl endi, aman-aman 30 yıl keçti 1992 senesinden bu künge yüz bergen adiselerden ve siziñ de aytıp keçkeniñiz kibi, aqiqaten de talaplarnıñ çoqusı yerine ketirilmedi ve aktual olaraq qalmağa devam ete. Nasıl tüşünesiz, bu 30 yıl içerisinde bizim faaliyetimizniñ yetersizligi neden ibaret edi? Belki de bir de bir şekilde taktikanı deñiştirmek vaqıtı keldi ya da bu bu qararlarnıñ alınması sadece Ukraina ükümetine bağlı, biz er şeyni doğru yapamız, mına sadece Ukraina ükümetiniñ qarar alması kerek? Bilesiz, men bilesem, bazı deñişmeler, elbette, yapmaq kerek. Birinciden, bu psihologik tarafından. Men bilesem, areketlerimiz kene de Ukraina içinde olmaq kerek, amma biz özümizni azçıq böyle bir qattici tutmaq kerekmiz. Çünki mına bu 30 yıl içinde bayağı halqara seviyede alınğan vesiqalar, qararlar bar. Meselâ, bu tamır halqnıñ qorçalağan, işte, aqlarını qorçalağan deklaratsiyası bar. Başqa bir öyle bir vesiqalar, başqa qararlar. Endi qırımtatar meselesi ayrıca OON olsun, OBSE olsun, olarnıñ meydanında ayrıca baqıla. Bugün biz öyle bir şansımıznı, şans öyle bir bizde peyda oldı ve, elbette, Ukraina devletinden. dostluğını coymayıp, amma Ukrainanıñ akimiyeti, bu siyasiy küçlerini ögünde özüni öyle bir printsipial olaraq, men belesem, bir köstermek kerektir. Başqa yolunı, bilesiz, Milliy areketinde, men adlarını çıqarmayım, olarnı episi bile, bazıları dey ediler, ayta ediler, mına, ne içün Meclis er vaqıt öyle bir muhalifet şekilinde özüni alıp bara edi, Yanukoviçnen mümkün edi işte bir añlaşma yapmağa, digerlerinen işte ve ilâhre, ilâhre. Mına baqıñız, şimdi Qırım işğal tübünde ve bazı Meclis azaları, Qurultay vekilleri, Müftiyat azaları şimdi bu işğal akimiyetnen işbirlik yapmağa tırışalar. Ne qazanğanlar olar? Qolunda ne bar? Bizim tamır halqı olaraq tanıdılarmı? Qanunlarını qabul ettilermi? Nasıl qararlar bar? Kene de, siz onı yahşı bilesiz, a, mına baqıñız, biz Qırım Anayasasına qırımtatar tili devlet tili olaraq kirsettik. Ya faydası nede? Faydası yoqtır, çünki ne qadar ağır edi milliy sınıfnı açmağa evel, o qadar ağır onı bugün de açmağa. Ne qadar ağır edi mına bir memuriyetke kirip ana tilinden bu memuriyetniñ azasından laf etmege, şimdi de iç bir öyle bir imkânı yoqtır. Çünki kimse siznen laf etmez. Çünki devlet tarafından öyle bir qarar alınmadı, eger men ana tilinde, devlet tilinde laf etsem, bilmeyim, poçta olsun, bir yerli akimiyet olsun, maña cevap da bundan. Mına yaqında, özüñiz onı yahşı bilesiz, Rostov mahkemesinde bizim arqadaşlarımız ana tilinde istediler çıqış yapmağa ve dediler, tercimesi yapıñız, çünki bu bizim aqqımız. Ne ayttılar? Yoq, tek rus tilinde. Ve atta mahkemeden çıqardılar soñ. Elbette, mına bu qararnıñ emiyeti sıfır. Tek işte binalar üstünde yazılğan anda, ebet, milliy sınıflar bar, açıla, amma bu devlet tarafından yapılğan iş degil. Bu ana-babaların, bu ocaların, bu işte cemaatnıñ areketleriniñ neticesidir, öyle aytmaq mümkün. Mına böyle bu haberni de. Ve öyle çoq meseleler bar. Böyle bir haberni izaatlamanıñıznı ve siziñ fikiriñizni de ögrenmege ister edim. Demek, işğal etilgen Qırımda milliy kimlik ve insanlarnıñ diniy baqışları sebebinden basqılar ötkerilmey, Ukraina ve halqara cemaatçılığınıñ beyanatları ise yalan. Yani böyle bunı işğalcilerge boysunğan Qırım müftisiniñ muavini Ayder İsmailov Rusiye prezidentinen Qırımnıñ içtimaiy-iqtisadiy meselelerine bağışlanğan muşaverede ayttı. Ne dersiñiz, Nariman ağa? Ne derim? Din adamğa yalan aytmağa günahtır. Episi musulmanlarğa günah, amma din, dinimizni öyle bir keñleştirgen, ögretken, ocalıq yapqan adamğa asılında daa ziyade men bellesem, günahtır. Çünki kerçek bu yalan. Baqıñız, eñ men baqtım bu çıqışnı ve meni eñ öyle bir raatsızlanğan ve men begenmegen bir fragment, o yalan aytqan şeyler degil. Amma Ayder ne dey? Bu tıştan aytalar, Qırımda vaziyet yaramay dep. Men isteyim aytmağa, Qırımda yüzlernen adamlar yazalar, çıqışlar yapalar, internette çıqışlar, ATRdemi, başqa yerlerde aytalar, nasıl şimdiki aqiqatnen vaziyet bar Qırımda. Tek qırımtatarlar degil, ruslarmı, azerbaycanlarmı, ukrainlermi. Eho Moskvı mına internette bar, olarnıñ efiri, olar mına bu yedi yıllıq işte mevzusında ötkereler bir programmanı, Qırımdan, Yaltadan, başqa şeerlerden rus, ukrain adamları aytalar, yazıqlar olsun, yazıqlar olsun, amma yaşayış ağır, problemalar çoq ve ilâhre, ilâhre. Natalya Poklonskaya, mına bir qaç daqqa evel baqtım, o endi dey, amma Qırım aqqında elbette aytmay, amma Donbass aqqında ayta, yazıqlar olsun, adamlar anda fuqare, olar ğaripçikler, ne oldı da, ne içün öyle vaziyette olar oldılar ve ilâhre, ilâhre. Amma Ayder İsmailov ne içündir bunı körmey. Ne içündir o kene de başlay aytmağa er şey yahşı ve ilâhre, ilâhre. Men bellesem, bilesiz, eger sen bu vaziyetke tüşip, öz, öz aqqında bir tüşünseñ, qorqsañ, öyle de ola bilir. Amma senden Rusiye prezidentinen laf etmege imkânı çıqsa, ne seni toqtata kerçegini aytmağa, til mevzusında, din mevzusında ve ilâhre, ilâhre? Ne içün, ne seni öyle bir mecbur ete yalanlar söylemege? Men bunı añlap bolamayım. Asılında añlap bolamam. Ve elbette, bu adamlar, o kibi adamlar mıtlaq cemaat ögünde ve Allah ögünde cevap berecekler. Çoq sağ oluñız, Nariman ağa. Biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman Celâl Qırımdan biz ile canlı bağda edi. Milliy Meclis azası ve reisimizniñ muavini İlmi ağa Ümerov yayınımızğa qoşula. İlmi ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İlmi ağa, mına şimdi Nariman ağa Celâlnen muzakere etkenimiz subetni siz de diñlediñiz. Bu soñki Ayder İsmailovnen Putinnen muşaverede aytıp keçkenlerine ne dersiñiz? Ne aytmaq mülkün? Öz milletini satqan insan. Putinge sen aytırsıñm, reabilitatsiya içün sağ ol ayttı Putinge. Nasıl reabilitatsiya oldı? On beş tane mektebimiz bar edi, qapattılar. Ekologiyanı bozdılar. 30-35 biñ adam çıqıp ketmege mecbur oldı. Daa neler kerek? 100 adam apishanelerde buluna. 200 dane balaçıqlar babasız qaldı vaqtınca. Daa ne aytayım? Mına, Nariman ağa böyle bir ritorik sual qoydı, yani ne keder ete Ayder İsmailovge bu çıqışta bulunıp, aqiqiy vaziyetni aytmağa ve yalan söylememege? Siziñ bu sualge cevabıñız barmı? Yoq, onda variant yoq edi. Bu razı olmasa, başqasına teklif eter ediler, sen sual berecesiñ dep. O, özünden özü olğan şey Putinde olmay. Episi azırlanıp, suallerini ögren, ögrenip, cevaplarını yazıp qoyıp, siz özüñiz baqqan olsañız, körgendirsiz, Putin de kâğıtqa baqıp cevap berdi. Neler yapqanını pereçislât etkende. İlmi ağa, bu meseleni da siznen laf etmege isteyim. Bugün biz yayınlarımız devamında 1992 senesi Ukraina parlamentosı binası yanında ötkerilgen qırımtatarlarnıñ aktsiyası aqqında laf etemiz ve siz de anda iştirak ettiñiz. Men bugün bu aktsiya ile bağlı malümatlarnı ögrengeni vaqıt sizi anda kördim, böyle yaş, genç şekilde işte Mustafa ağanıñ yanında Tura ediñiz, çıqışta buluna ediñiz. O künlerni. Aman-aman 30 yıl ola yata. Aman-aman 30 yıl. Qaç yaşında ediñiz? Otuzğa yaqın yaşta ediñiz, ğaliba, e? 33. 33 yaşında ediñiz. Nasıl. 33 ya 34. Nasıl hatırlaysıñız o künlerni? Yani böyle bir şans bar edimi o vaqıt devletçiligimizni qazanmağa, qurmağa ve o vaqıt Ukraina ükümetiniñ bizge bermegeniniñ, yani bu aqlarımıznıñ tiklemegeniniñ esas sebepçileri nedir? Bugün de mi aynen bu sebepler bar ya da deñişti? Aynı sebepler ya da oşağan sebepler bar ebet. Talaplarımız da deñişmedi desek olacaq. Asıl da 91 senesi yanvar ayında referendum, psevdo-referendum yapıp, Krımskaya ASSR aqılıñızda olsa, seniñ aqılıñda yoqtırdır ebet, belkim oquğandırsıñ bir yerlerde. Krımskaya ASSR tiklediler. Soñ Sovet Birligi dağılğan soñ oldı Avtonomnaya Respublika Krım. Amma Anayasası boyunca ve kerçekten. Rus avtonomiyası oldı o. Biz onen razı olmayıp, bizde daa o vaqıtte iştirak ete edi OKND teşkilâtı. Meclis qurulğan edi yaqında. Onıñ içün OKNDniñ küçlerinen qabul ettik ve qarar aldıq büyük bir aktsiya Kiyevde yapmağa. Birinci tarihleri, dataları sentâbr 91 senesiniñ sentâbr ayında. Alo. Üzüldi, üzüldi ğaliba bağımız. Yoq, keliñiz daa bir kere bağlanmağa tırışarmız İlmi ağanen, vaqtımıznı çozsaq bile. Daa bir kere bağlanmağa tırışacaqmız Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini, Milliy Meclis azası İlmi ağa Umerovnen. Qayttı bizge İlmi ağa. E, buyurıñız, devam ete bilesiz. Eşitesiz? E, buyurıñız. Em köresiz? Körem. Yahşı, mende körsetmey, onıñ içün sorayım. Devam eteyim aysa. E, buyurıñız, diñleymiz. Sentâbr ayında 91 senesi bir qaç adam, Riza ağa Abdullayev, Refat Çubarov ve Mustafa ağa ğaliba kelgen edi azırlenmek içün. Amma soñ prezident saylavları bar edi, biz qaldırdıq baarge. Baarde martta, 18 mart künü, birinci kün bir 400 qırımtatarı toplandı Yuqarı Şuranı, Ukraina Yuqarı Şurasını binasınıñ aldında çadırlar açmağa istedik, amma ayttılar, obraşaytes v gorodskoy sovet, obraşatsa ettik, ekinci künü berdiler otkaz, ruhset bermediler. Biz ep bir açtıq palatkalarımıznı, amma pek çoq militsiya bar edi o vaqıtte Yuqarı Şuranıñ aldında. Biz üç-dört yüz adam olsaq, olar, bilmeyim, biñlernen esaplana ediler. Pek çoq ediler. Bermediler palatka qurmağa ve başlandı munasebetler. Körüştik. Başta Yuqarı Şurasını reisiniñ muavini Durdinetsnen, Vasiliy Durdinets, o bizge añlatmağa tırıştı, şimdi imkân yoq siziñ meseleñizni çezmege, qaytıñ, yerleşiñ, çoqlaşıñ, soñ bir vaqıtte baqarmız. Ve bu Durdinets bizge aytqan lafların soñ qaytarıp ayttılar em Kravçuk, em Plüş, em Fokin. Bir qaç dane körüşüvler oldı. Soñ ruhset berdiler palatkalarnı qoymağa 200 metr Yuqarı Şuranı binasından 200 metr park içinde. Qoydıq anda, bir qaç kün turdıq. Pek çoq merasimlerde iştirak ettik. Alo. Alo. E, eşitesiz? Üzüle, ne yazıq ki, bağımız İlmi ağa Umerovnen. Endi, ne yazıq ki, bağlanmağa imkânımız yoq, dep ayta bizim muarrirlerimiz. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Biz da bu meseleni kelecek afta da bazarertesi künü muzakere etecekmiz ve men ümüt etem, o künü İlmi ağanı da studiyamızğa davet etip, tafsilâtlıca bu meseleni laf etermiz. Sayğılı arqadaşlar, öyleyse men bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç saniyeden soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve soñki haberlerni muzakere etmege musafirlerimiznen devam etecekmiz. ATR ile olunız. Körüşkence.